Para ganar masa muscular no solamente hay que entrenar, hay que comer mucho. Pero no se trata de comer como si mañana se acabara el mundo. Hay que comer inteligente, porque es obvio que si vos comes mucha fritura, vas a ganar más grasa que músculo. Lo primero es la proteína. El músculo sin proteína no crece. Pollo, la carne, el pescado, huevo, leche. Y después los carbohidratos. Arroz, papa, avena, fideos. Y las más ignoradas, las grasas. Palta, frutos secos. Antes de entrenar, siempre comete algo liviano. No vayas con el estómago lleno, te lo recomiendo. Después de entrenar, proteína y carbos para la recuperación y el resto del día ya es constancia. No se trata de comer perfecto un día y después el resto de la semana comer como un improvisado. Si entendés eso, vas a mutar.